green mayonnaise? Let's make one. Čuti sad, ne smej se. Let's make one. Ne polivaš me ovdje. Polivaš me ovdje da mi curi niz čelo, bukvalno. A kad krene da mi curi, ja ću da kažem let's make one. Spuštaj. Podigni malo. Tu se ne vidi. Dobro. Ovdje me dosipaj. Nema više 3-4, samo mi dosipaj ovdje. Ja ovdje samo majonez ti se cediš. Čisti sol. Evo sad ću.